kuthi umuntu ephatha iBhayibheli la masulumane ndicela niwaqaphele safunda iverse ngosithandazi njengoba ndithi waqapheleni into abantu ezingaphumi kulomhlaba wenu zilumkeleni ezo zinto zizo-abhotha zizokhupha lento incinci ubunayo yokholo sezizenza abantu babe ne-high blood ngo-2019 ababantu boyi-2 nguPope Francis andimazi igama lakhe but yi-leader yama-Muslim benze i-one world religion iredi apha kuNovember from 6 until 18 kaNovember 2022 bekune-conference enkulu apha e-Egypt ethi le ndoda enguPope makuyekwe ukushunyayelwa ngoYesu makushunyayelwe ngendaba ngemoya ezulu linjani kutsho lo muntu ephatha iBhayibheli now babhizi bakhankasela i-10 commandments imithetho elishumi aba bantu bobabili and bazalwane bam mninzi umuntu that will fall kweli side ngoba ingani ibandla alilumkisi lezi zinto noPope lo uke waxabana nopresident okuthiwa nguTrump wase-America because the president he is a pure Christian. Now he was defending Israel nakweyiphi na imfazwe by then and idola yase-America yayaphakama. Now lo Pope wamkhupha wafaka uBiden lo Satan khona ngoku nopresident wenu ke wanabuhlobo noBiden. So do you think South Africa will be always yohlala ilungile kuthika? That's why last year ngo-8 kaMeyi kwaye kwathiwa amagqirha izinyanya kwabizwa zonke inkolo kwathiwa ziyalingana ne-Christianity. That's nonsense. Ayilinganiswa bethu le ayilinganiswa tu and impendulo zakho njengoba usaya emagqirheni zilapha. Akho problem ohlangana nayo ube ingekho apha. Ikhona i-character edlala le ndima ojongene nayo ngoku. Any problem onayo isolution ilapha. Udinga amagqirha ezokudlela imali akawudingi tu. Nansi iBhayibheli thenga iBhayibheli lo wakhona udle yona ikungene uhambe okhona. Now bazalwane lo Pope lo kwiminyaka endithe ngalamini 8260 nguye ebeqhuba iChristianity very bad ebeyisuffocator eyipersecutor apho kuthiwa izona bezixolelwa nguye kuthiwa wayezimisa ezuyesu uba ufe ulihlwempu wawusiyubhabhe esogweni ubuyona wayengakaxelela uba hlala ke esonweni sakho kutsho lo Pope. Now ngo-1500 kwabakhona uMartin Luther owakhweletiswa nguThixo owasuka wamisa iBhayibheli Romans chapter 6 verse 23 elithi izono azixolelwa ngaye uPope kodwa ngoKristu wathi inkolelo ukufa ngenxa yeBhayibheli. Wayilungisela thina hayi nathi silungele ukufa asizokhathwa eEurope tu nganekhatha sakufa kodwa selapha sinikele ngobomi bethu.
kuthiwa yi-America tu. Noba inganemali, le nto ayingemali. Le nto ayingokunxiba kakuhle. Ayingokuba nomzi omkhulu leminyango yokufuya ongena imoto emininzi. Kodwa iya ngamandla kamoya oyingcwele. And mamelani ngixelele bazalwane bam, xa kusenzeka iCovid, khanizibuze umbuzo uba why uBill Gates ebesithi i-vaccine mayizoqala kuni. Ikhona le nto uSathane ayibonayo apho esisombululo sehlabathi. What is it? Ukuxelela abantu ngoYesu obuyayo. Ndiyabuya. Are you ready? Ndiyabuya. Cela nifundele khwe kumnceda Mark chapter 13. Ayisesingesihle. Nceda Mark chapter 13. Siyathandaza. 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 Ingahlala phansi kwethu. Siyela wena. Asikhozi. Nebhayibheli ingahlala nayo phansi. Mark chapter 13 verse 33. Siyathandaza ngoku. Urhulumente uready bazalwane, ne? Ufuna Daniel 7. Usogqiba ujonge into abayenzileyo eNew York, eAmerica last year, nge-21 kaNovemba, uzofumana uba la Daniel 7 nala Revelation 13 sebenzekile urhulumente. Sikhona? Now, necawa njengoba bendibonisa aba bobabili, uPope namaSulumane, necawa bayigqibile, Ngo-2025 they are planning for one world currency, imali eyi-1 yehlabathi. And unfortunately, by that 2025, we are trained by God to live by faith. Ngala 2025 bazobe busy bekhankasela imali enye yehlabathi lonke. And nisibheke ezi-Bitcoin. Sibhekeni ezi-Bitcoin bazalwana. By the way, xa umameli false prophet, Ephesians 4 verse 30, ningamenzi ibuhlungu moyingcwele ngoba luphawu lwenu losindiso, Now, non-prophet wokuqoka in la 666, ukumamela any false prophet teaching you the Bible. Then you have the mark of the beast. Funda iBhayibheli verse 33, siyathandaza. Incwadi kaMarko chapter 13 verse 33. Yeah. Lumkani. Musani ukulala. Thandazani. Number 3, thandazani. Kuba anilazi ukuba linini na ixesha elo. Anilazi ukuba linini ixesha elo. Let's pray. Siyathandaza. Lumkani bandla lase-South Africa. Uyabuya uYesu. Uyabuya uYesu. Njengoba ndibaliswa le-11 years, thina sinqwile kuThixo uba yini inyambalala okanye inkitha yabantu yalahlekiswa zii-false prophets. Ningalali umuntu oswezwa kweni abebeqale kakuhle kumabandla ePentecost, kodwa wabona abaprofeti bamanzi walandela bona. Lumkani le-11 years ningathi ndithe lodlulwa after yona, kodwa apha phakathi kwayo ikhona into ezokwenzeka. Kudala umoyingcwele enyamezela emhlabeni
evisa ubuhlungu libandla elingamfuniyo, elithatha ngaye sometimes abelile apha emnyango. Sure. Kufilika ngoba balumkiswe abantu kwakuchilwa kwamandla. Lumkani, Lumkani, Ningalali. Ikhona lento uSathane wayenza eSouth Africa ngokunifaka ivaccine. Khalalani ngathandazi abambele verse ufaka ivaccine ongaphu zokholetela kuthika iphume the mark of the beast. Wathi uthixo uqoqala iCovid uthapha kum uthi bheka inzame zabo, they will push to 36. Now uthi xa uvaccine kwindawo endiphangela kuyo athi uthixo ungavaccine. Now aphinda ndibonise niselayinini engathi iyakhona kubekho umuntu othi suka awufuneki apha. Now bazalwane bam, if wavaccine yazi uba uvelele nophawu lerhamncwa ungumzalwane kodwa ungaphuli, cela uzuze apha Nithandaze mina. Ithi lalani lento because i-vaccine noba mhlawumbi umntwana azange vaccine wavaccina wena, go and test i-DNA test ubone uba nofana na. Uzotshintsha i-DNA yakho le ikwazi uba idliwe lilizwi ingabi sadliwa lilizwi kodwa idliwe yimizwa nakukulala. Xa kushunyayelwa unyana uphume ngomnyaka vaccine ka-36 ka-Antichrist ekhupha abantu kuYesu. Niyazazi uba nekhemesi endizihambelayo imost yazo niyazazi uba zingasathana uthenga iyeza unento ipilisi yokuthoba ungumzalwana ngelo xesha kodwa uthi uthayithile Ningalali. Bandla liyadinwa chithi lidinwa umntu alale from 10 kude kuyobetha u-6 wakurhola yobuhlungulala nomakoti kweli xesha. Kanti thina xa sasizalwa babevuka ngothi xa siko-3 years nathi sasivuka ngo-12 ebusuku siyolima. Ningalali uthi xa iqhubeka nithandaze ngokuba ningalazi lixa nomhla lowo. Jesus is coming. Where are you? Are you in a right position? Are you in a right position